Wow, banyak banget. Ada ikan dan bebek. Mantul, angkut. Langsung dapet saking banyaknya. Ikan warna hijau. Waduh, lepasin. Oke teman-teman, kembali lagi ke channel Ubay Ubam teman-teman. Hari ini kita akan mancing. Lihat mancingnya, kakak sudah bawa. Oke. Ayo Kak Rapli, kita mancing dulu. Ya tuh teman-teman, ada bebek dan ikan teman-teman. Ayo kita pancing sama-sama. Wow, mantul ini teman-teman. Ayo kita pancing pelan-pelan teman-teman, sampai dimakan bebek umpan ini teman-teman. Aduh, hampir dapet. Ayo dikit lagi bebek, makan ayo, makan ayo. Ayo makan. Dapat teman-teman. Wow, bebek hijau. Ambil lagi. Wow, seru sekali teman-teman. Kita ambil lagi. Ayo. Bebek itu. Waduh, dapat lagi teman-teman. Wow, mantul. Cari lagi teman-teman. Wow, banyak sekali bebeknya teman-teman. Ambil teman-teman. Wah, ini bebek berwarna kuning. Waduh, gede banget. Susah teman-teman. Waduh, agak susah. Ayo sini bebek, ayo. Angkut teman-teman. Waduh. Wow, dapat juga, mantul. Cari lagi teman-teman. Gimana? Wow, ini kita pakai tangan aja teman-teman. Wah, ini apa nih? Ini ikan berwarna merah teman-teman. Kita cari lagi. Wah, ini agak nyumput-nyumput. Kenapa kamu ya nyumput-nyumput ya? Ini ikan berwarna hijau. Cari lagi. Wow, masih banyak. Ini ikan berwarna kuning teman-teman. Banyak sekali ikan ya di sini ya. Ini ikan berwarna orange teman-teman. Wow. Yuk kita cari spot lain teman-teman. Ikan di sini udah habis. Gimana lagi ya spotnya? Kita cari pelan-pelan teman-teman. Kalau ada kasih tahu kakak ya. Wah, di mana ya spot ikan yang paling enak untuk mancing teman-teman? Wah, di mana ya yang banyak ikannya ya? Pelan-pelan nih teman-teman, harus kita lihat. Wait, apa ini teman-teman? Wow, ini dia tempat persembunyian ikannya teman-teman. Wow, banyak banget. Ada ikan dan bebek. Mantul, angkut. Langsung dapet saking banyaknya. Ikan warna hijau. Waduh, lepasin. Ambil lagi teman-teman, pancing pelan-pelan. Waduh, banyak semak-semak, agak sulit teman-teman. Waduh, ikannya nggak mau makan. Hampir. Wah, lepas. Kita ambil. Wow, ini ikan berwarna pink. Cari lagi teman-teman, ikannya di dalam sana. Waduh, susah. Aduh, nggak dapet. Dia nggak mau makan. Waduh, masih dalam teman-teman. Waduh, agak susah. Kita ke bebek aja deh. Ayo bebek, dimakan ikannya dong. Ayo dong bebek. Ayo. Bebek dimakan dong ikannya. Ayo dong dimakan. Ayo bebek. Waduh. Wow, mantul, dapat teman-teman. Cari lagi. Wah, di mana lagi ya? Wah, ini bebeknya teman-teman. Kita ambil. Ayo. Susah juga ya teman-teman ya. Waduh. Harus digerakin dikit nih. Waduh, ikannya nggak mau makan apa udah kenyang ya? Udah kenyang apa ikan? Waduh, ikannya. Widih, dapet ikan berwarna biru teman-teman. Wah, bebek ini agak susah nih teman-teman, karena berat nih teman-teman. Waduh, bebeknya sudah keberatan ini, kemasukan air nih teman-teman. Waduh, lepas nih. Waduh, terpaksa kita harus pakai tangan teman-teman. Bebeknya susah. Wah, dapat satu bebek. Kita cari lagi nih, bisa nggak ya? Wah, susah teman-teman. Waduh, bebeknya harus pakai tangan. Dapat dua bebek teman-teman, bebek berwarna kuning. Ambil lagi. Ayo ambil lagi. Wow, ini dia bebek dan ikan. Waduh, malah lompat. Wah, bebek lagi. Dan terakhir ada ikan nih. Coba kita pancing, dapat nggak? Widih. Dapat nggak? Wow, dapat, mantul. Kita sudah dapat ikannya teman-teman. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa subscribe-nya teman-teman.